Türkiyenin su sistema uurunda uzmannarı geldilär Gagauziyaya başkanın teklifinä görä. Onnar hazır paylaşmaa becermeklerinnän ne soy paklamaa dereleri, gölleri hem ıslamak sistemaların düzmesindä. Bir aftanın içindä delegaţiya profil bakannıkların uzmannarınnan tanışêrlar Gagauziyanın su sızıntılarınnan hem belli ederlär kırları, angılarını var nicä sulamaa, söledi agrar bakanı Andrey Dimitroglo. Görsünnär, ne var bizdä, ne soy var возможностьları, ani ötää dooru yapmaa da ıslamaa bizim kırları, zerä çok kurak havalar bizdä. Da onnarda var büük opıt, onnar Türkiyedä işleerlär, ıslêêrlar çok erleri, da kablederlär taa islää bereketlär. Biz isteeriz, bizdä dä bu olsun, onnarın opıtını alalım bizä. Gezeriz hepsi rayonnarda, primariyalar подключаться olêr. Gagauziyanın tarafından ekspertlerä veriler lääzımnı haberlär, kartalar, toprak analizleri hem başka işlär, ki onnar versinnär kendi nasaatlarını, ne soy kaldırmaa üüsek uura sulamak sistemasını Gagauziyada. Türkiye delegaţiyasının temsilcisi Burzan Avus nışannadı, ani avtonomiyanın derelerindä yok kanallar, ki sulamaa kırları, hem ani ilerki su sistemaları enilenmedilär çoktan. Bunların olacağı topyekün hem su, dediğim gibi, hem toprak kaynaklarının, hem depolama tesislerinin, şebekenin komple incelendiği bir havza master planlamasının yapılması lazım. Bir planlama yapılacak önce, bir raporlama yapılacak. Daha sonra su ölçümlerine geçilecek. Su kalitesinin izlenmesi lazım. Toprakların analizlerinin yapılması lazım. Bunlar yapıldıktan sonra depolama anlamında, şebeke anlamında neler yapılabilir? Adım adım önce planlama, daha sonra proje, ondan sonra inşaat ve işletme. Ama en büyük sorunlarımızdan biri de bölgede teknik eleman eksikliği. Yani teknik eleman yok. Dolayısıyla bu yatırımları yaptıktan sonra yapılan yatırımın rantabil bir şekilde işletilmesi, yani faydanın, yaptığınız tesisten faydanın daha yüksek boyutta olması için bu işletmeciliğin, sulama işletmeciliğinin muhakkak yapılması lazım. Bu da teknik elemanlarla olacak. Yani kimlerle? Bu olacak inşaat mühendisi olur, ziraat mühendisi olur. Mesleki anlamda muhakkak teknik elemanların olması lazım. Üniversiteyle biraz evvel görüşmemiz oldu. Aslında tarım bölümü var ama mesela tarımsal yapılar, sulama anlamında bir bölümün muhakkak açılması lazım. Bu konuda tabii Türkiye'deki üniversitelerle de bir işbirliği yapılarak, gerekli teknik eleman desteği sağlanarak burada bir bölüm açılırsa yöre için, bölge için faydalı olacağını düşünüyorum. Andrey Dimitroglo nışannadı, ani proekt yapılacek çiftçi çorbacılıklarınnan birliktä. Biz gösterecez onnara bizim kartalar, bizim başka informaţiya ne lääzım. Bitkidä onnar yapaceklar bir обобщение, orada toplayaceklar hepsini, da açan gideceklär orayı Türkiyeyä, göstereceklär, yollayaceklar bizä kendi rekomendaţiyalarını hem dä opıtlarını. Bekim geleceklär taa bir sıra, biz onnarı çaardık. Da sanêrsam, ani bu olacek bir islää iş. İleri dooru Türkiyedän delegaţiya hem Agrar bakannıın uzmannarı bir erdä çalışaceklar hem çözeceklär problemaları su vermäk sistemasınnan. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.